Damlou ten damdoh angaicha ui. Agol ngai ten jong gol le pai angai ui. Hiho chu lungngaina kim jou lou. Ken van chung Pathen kangai pen e. Pakai sina damlou te adamsah jing. Angaicha te hung phal in ape jing. Ijakai a, ijakai Pathen. Ijakai a chamkim ama bou. Leiset nei hin mun a um jou lou. Mun a ho jong phatchomcha bou. Ka Pakai nang tailou chamkimna ding dang hi leiset a kamu jou poi. Din, i Pau Pathen thangvahna ipe uvin ahin ahi. Tuni hi, i kin gon ho hi, lolhing dinga hi, kana ginchat talou hi in, gol le dai ahat jeh in chun, ahinlah Pathen henga ini thumnau le ini taonau ho, Pathen in asangin, gol le dai ahin suhul in tuni in, lhang sunga mipite ho jong, gel sanga tamjo le hoijo ihung kikhopdoh theina ho hi, ilhang sung u ingailu uvin, igam sung u ikhosah uvin, eima natohna ding le eima kina dingin, ni 30, thing dih chat 29 imang uvin, Pathen a dinga, lhang sunga dinga nikhat ipedoh nauva hung pang ho jouse hi, mi hangsan, Pakai a dinga nungchon lou, tunia hi, leiset a gou ikhol ho jouseu, among mong, among ding, akim mong thei ding ngen ahin, hiche laiya ikhol ho hi, kim mong thei lou ding gol. Khol dinga hi, nute pate ho, pi le pu nunga gollhang, ja umtah haosate ho. Tuna hi, hitobang iphat ho, ihung pedoh jeh uvin, i Pau Pathen jong kipah ding ahi ti vetsahna in phondoh nom u hintin. Lamlha khomol, hahsa lheh jongle, ngailu tah a, itaokhomna ho, kei kache lou a le, lolhing lou ding ahi, kei kapan lou a le, losam thei ahi ti, geldoh a, nu le pate ho jouse, ngailu tah a itoh itham ho, khoh tahtah um jongle in dalhah uva, ihung pan thei jeh uvin, naboncha chung uva toh le tham khoh jongle hin dalhah a, taokhomna, ngailutna le khohsah tah a hung kalson ho jouse, CFPF Songpei Area Fellowship minin chibai kahin bol in ahi e. Tunin, nungnom tah a kimanchahna diuvin, limna chibai kahin bol toh lhonin, seikhel um a le nakingaidam u hitin, kei phat limna thu a kahin seinom chu hichan chu tante. Von kipana keiya ana hitai. Pakai Jesu eihuhhingpu, nang bou kakipana nahi. Kahinna nangin neijin lang, kipana kin tante. Cholngahna le muna kana holin, muna dang aumpoi Christa lou chu. Ama a kapo Pathen, tuni hing jing ha chu nang ka Pa ka Pathen. Ka gamsung hi, mun chu, mun chu boina um jing jongle, hiche a kona chu boina ima um louva, kihoi, Songpei area Christian Fasting Prayer. Vei 245, CB Bethel muna, nehseh choiya, taokhom a, program, amun tah a nangma nei kailhung in nang kipa thu kaphong u ahi. Hiche nehseh kahin choi ho, sum le pai ho hi Pakai, keima ho loupina ding hilouva, hiche ka area uva CFPF hon mancha a, lamkai ho hihen lang, amipite a dinga phatchomna, ka gamsung uva thilpha thilpho ahung sohdoh thei ding nangma in, hiche ka nehseh ho, sum le pai ho nangma in mangcha ding jong ka taovin ahi. Ape ho jouse Pakai nangman phattheina boh tasang vel a phatthei boh kiti, na khut a Pakai Jesu Christa na khut theng kahin lan u ahi. Eiho, Ailang lhanga, taokhomna program ho nga mangin, hitin hinkho mang jongle, mun choma, gamkai danga, Kangpokpi gam ho, ahiloule Saikul lang ho, ahiloule hoilai lai ham a, isopite hovin jong, genthei hahsatna, gal le tol thu hile, ipi ipi ham, tamtah ato, ijauvin. Chule government len le government len jong, tamtah, hiti hin aboi uvin, gal le tol a, leiset phatna dia galpi athumna jong hi, aphatmo ahile sopai jeng thei ding dinmun a aum jiuvin. Hijongle Pathen in program agon, ahiloule aphat alhin jep lou jeh jong hintin, hiti chun USA President pa aneina jal in suhthip in aum kit jiuvin, hijongle tun ama tah jeng jong hung jao kha dan a um ahile, itobang thu le la thin hung soh dem ti hepon. Hiti tobang a chu vannoi leiset hi boi le hahsa. I houbung a dia jong i Bible a i vet ahile, houbung sagi ho lah a, eiho houbung hi anukhah pen kihung hita. Leiset khang a dinga jong, leiset phatna dinga jong, eiho khang hi anukhah pen hatchaina hung hita ding. I vang uva phat a, i damsot uva ahile, rapture, i Pakai Jesu Christa, eiho a dia mun sema chepa ahung kit a, i hung puina nikho, rapture hi, eiho adamna lai hon, i vang uva phat le i tohkhah mai thei u. Ahiloule tua hung khom ho hi, athi amang jong ana um lhan mun a ana nga jong i um mai thei u. Hiche chu phat nukhah pen hung hita. Hiche jou phat le chun Juda te kum 1000 ho hung hintin Pathen program hung hi thouthou ding dinmun ahitan. Hitobang vannoi hahsatna le gentheina mun a leng le khosa hijongle hen Pathen in damna eipeuvin. Tuni phat chan geiya hiti hin ama koma, ama bel a, ama koma dei le ngai ho, ipi ipi ham, lamkai te hon, item ahin gon u tilou a jong, eihon i vaikonpiu jong phabep um intin, hiti ho a, phat ga mang thei in um uvin, hiche ho jong hi, phatah in gel utin, tuni nikho hin, agamkai in aga poi jep lou jeh le, aning koi lang jep aga hi jeh in, mi jong hi dei bang in i tam jou pouvin. Hijongle, hiti jat i ga kisuhkhom jong hi kipa um a um ahin. Tujingkah chu, kei jingkah pung 6 lah dung chun, kenga che ding kihi jeh chun holtah in kakipan in, kakhoho, achen ahung nom nam uvam ti kahetsah ding kati, kakigel le, ka inlhang u, leiphung kaphah ma jeh khun, mi khat, Tuitenga che ding gari neo ahung lhai in, hepa hoi nache ding ham atin, Bethel langa ding kahi kati le hung in Tuiteng chan naga pong e atin, Tuiteng chan hi ga po le, khosung mi ho jong, hiti khati ga kiman louvin ahung doh pai in, hiti chun kahung in ahile, kei chu amasapen dan in kahung um kha in, akhonei nangho jong nasatah in nakiging uvin, hiti phat ho iga nei thei ho hi, Pathen program le eihon program iga gon u Pathen eisubulhit peh a, iga chan ho hi, chan vangpha ihiuve. Ijole jing nikho le tua hi, mi alhom jeh ham ahilou le ipi ham, eima ho lunggel a lhaset thimna khat jong inei mai thei u. Hijongle jing le thai le, tuni nikho hi, ihung ngaichat kit phat u hung um ding. Itobang phat in to ding, atua jong isopite ho, khulanga houin kai kisan jong kai thei talou, khochen lengchen jong ahi ding banga um thei talou, natoh thing lam tui lam jong ahi ding banga tong thei talou a um ho khun. Tuma jep phat ho chu ga gel leu, ha ngai ha ngaichat diu ahi. Hiti tobang phat chu um ahi jeh in mihem a phaten gel utin, akisukhom kham kham in, tujingkah phat a Pathen thu a ihoulimna diuva jong lungna changtah in ngaito utin, Pathen thu hi mo thu ahilou dan hi gel pha utin, hinna a ineipi kham diuva Bible thu, i Pakai Jesu kamchang ngei jong um a, chule themgao ho kamchang jong ana um a, Pathen in alhagao manga ana seidoh, Genesis a pat Thuphondoh chan a, hitia hi Christian hinkho a ding abulheng set a um ahin, chule chun tuni phat a hin, tukum a dingin kei hi, ahilanga ka um vangin joljam toh kakop ahin, khochen lengchen thua, joljam chu ahile AG houbung a akium in, AG houbung te hin tukum a thupi dingin Mark sut a ahung lauvin, agal langkhat a kai ute ti thupi a man dingin ahung gong uvin. Hiche kamudoh kahetdoh a pat in, chelai program a thupi sei ding phat a ihung kipeh toh kilhon in, hiche thu a hin houlimna chomkhat nei leu hen ti kanom in, hiche jeh chun Mark sut langa ana ve utin. Hiche masang chun kasei nom khat chu, ipi ham, tulai Christian hinkho, tulai vannoi leiset chena a, tahsa lam hile, lhagao lam hile, achangkang jep ahilou le ipi ham, khang kikhel jep ahitah toh kilhon in, thusei chom ho anunnom nahiuve ti ho hi, khanglai ho ahilou le mi phabep khat in imang uvin, athusei hon jong, asei chom, mi ngainom nom, government thu le ahilou le ipi ham thu lamleng ho, Bible thutah sei be talouva, thu lamleng ho pou gasei a mi nakol a kithol thei thei, phat chomkhat tou gaman, ti ho hi chenau lhangpi hung hi kha tan. Ahinla hiche chu kei chena ahilou jeh in, Pathen in sei dia eipeh ho chu kasei chai lou tokah chu phat ichan hijongle, angai hon jong lungna changtah a ingai diu. Ajeh chu leiset chona chona ipi ham ho hi kachena ahilou jeh in, hitin mun tina kana sei jin, hiche ga hethem utin, iham ti a, kiletsahna thu ahilou le power thu hilouvin, Pathen in thupi sei dinga eikigon a pat a eikiginna ho sei ding iti ho, sei chai louva, mihem mai vet jal a hinkho man kiti ho chu, Pathen lama dia jong dihlou ahi jeh in, hiti chu kaga sei masan hin tin, i Bible simna diuva ana lut utin. Pathen thu kathei dan dan in houlimna ana nei utin. Tujingkah phat a hin Mark sut a hin ana lut utin mun ni ana sim utin. Mark bung 4 chang 35. Mark sut Kipana Thupha bung 4 chang 35 a ga sim ute. Chuin nilhah in aman amaho jah a, agal langkhat a galkai u hite, ati. Chutichun mihonpi chu adalhauvin, ama aum bang chun konga akitolpi tauvin, kong dang dang jong akilhon un. Chuin khopi hui ahung nung in ahile, tui kinong chu kong sunga ahung kinong lut mat chet jeng tan. Chuti ahi jeh chun kong chu dim mai ding ahitan ahi. Ama la kong mei lama lukham akham in a-imu nan, chuin asukhang un ajah a, Rabbi, kathi gam ding u hi na ima lou lou ham, atiuvin ahi. Hichan gasim utin. Chuchun kong sunga Pakai Jesu, kong agal lang khat a galkai ute ti agaseina thu ahin, Mark sun mama bung 4, chang 14 a gasim kit ute. Bung 4 chang 14 a, muchithepa chun thu athe ahi, lamsea chu thu kithena ho ahi. Chuti chu ahin, thu chu ajah tah uleh, Satan ahung pai jeng in, alungsung uva kithe ho chu, thu kithe chu alamang peh in jin ahi. Chutobang ma chun, songlheo chung leipatna chu hiche ho hi ahi. Athu ajah jah a thanom tah a jop pai jeng ho hi ahi. Ahivangin amaho chu jung neilou ahiuvin, chomcha khat aum jiuvin, chujouleh thu jeh a hesoh khat, bolset khat ahung um tengle, jung aneilou jeh uvin alhu pai ji tauve. Chule adang ho linglah a muchi kithe chu ahiuve. Chute ho chun thu aja tauvin, ahivangin leiset hinkho lungkhamna le heplhahna dimset, haona lungthim, chule thil dang dang ngaichatna ahung lut in, thu chu adep lih jin, ga louvin aum ji tai. Chule lei phalaiya chu athu ja a he a jopte ho chu ahiuvin, abang ajat 30 in, abang ajat 60, chule abang ajat 100 aga pung jin ahi, ati. Athu hi isimdoh. Gal lang khat ikai uva, ajat 30, 60 beh a ihinpi theina diuvin athuneipan phatthei bohpeh hen lang. Chua hin, gal lang khat kai kiti hi, Pakai Jesu leiset a alen laiya, Gennesaret luipi panga ana um uvin. Alai chun thil kidang tamtah ana tongin. Ahin nilhah lang iga simnau chun nilhah lang ahung hi phat in Pakai Jesun, gal lang khat kai ute, tin aseiyin. Asei bang chun konga cheuvin gal lang khat akai uvin, agal lang khat akai uva hi, bung 5na lang chu ga sim galkai leu chun, ipi na atoh am, amasapen a ipi atoh kha am, iti ahile, gal lang khat akai a chu, thilha boh vop pa, ama mihem in athat jo talou, bul jong atuh jui u, thihkhao a jong ahen jui u, ijongle thihkhao jong abotan a, bul jong atum keh a, hitia chu lhanmun lah dunga um a, ama le ama jong kisupom a, hitia chu hinkho genthei tah a mang amu uvin. Chuchu gal lang khat akai uva, ana toh masapen ahin. Ama chun, ama sunga kona hung potdoh dinga asei phat in, thilha boh chun ipi asei am? Hitia chu houhil hung potdoh dinga chulai mun dalha dia neiti ahile, mun dang gamla neichon hih in, hiche mol panga vohcha hon lah a kalut theina diu hin tha neipen atin. Hiti chun Pakai Jesun asol in, alut uvin. Amin, namin ipi ham atile, tamtah kahi jeh uvin Janel atin. Hiti chun, hiche Janel ho chu akitoldoh in, vohcha hon sunga alut uvin. Pakai Jesu gal lang khat alhun a, ana toh masat pen ahung hi in, ga het thei dinga. Adang dang tamtah tong na jongle. Chubanga chu, nang le kei, ipu khang ipa khang uva, phat iti ham a, 1910 lah dungin, isopi u Mizoram te gam a konin, USA lang ho, sap kangte hon, lhagao hinkho ngainatna, lungsetna einei jal uvin, Pathen thu ahung lhangsam uvin. Hiti chun Sengon a, 1910 in, Kipana thupha hung lut in, eiho Manipur in, Ailang gamkai hin, ina sang uvin. Chua kon chun, ipu ipa teu, va pat in, gal langkhat ahung kai uvin. Christian hilou, doi homa, ipu ipa teuvin doi, thilha sanga ana hom uva, hinkho ana man nauva konin, agal langkhat ahung kai uvin, Christian hinkho ahung um uvin. Chua kona chun igam uva Christian ihung pung uvin. Kum 100 ilhin nau jong centenary imang tauvin Churachandpur a. 2011 kum hitam chun. Hiti chun ihung khangtou uvin. Tuni hung kaikhom ho hi katahsan khel lou le, iham ati le, ahan jep a um ho jong hi Christian insunga piang ngen kihi ta din katahsan in. Ama doi bom ana khai a, gal langkhat Christian gam a hung lut hi um be pou tin. Inu ipa teu, ipi ipu teu a kona gal langkhat ana kai ngen hita ding hin katahsan in. Hiti chun gal langkhat ihung kai uvin, Christian hinkho ihung um uvin. Chua chu itobanga hinkho iman uva, iti i um, ikhosa diu ham iti a le, i Pakai Jesu chu eiho hatdoh ding le eiho sochatna thei ding, ichonsetnauva kona eilhatdoh dinga Pathen Chapa hung hina jongle, leiset a hung pen a, van khopi a kona leiset ahung galkai a, van hitia hung umna a kona chu itobanga hinkho man ham iti le tua iga sei u chu, vapi pangdung, luipi pangdung ho, ahiloule thinglhang dunga gamtin a avah in, amitcho ayalbai ho jong asudam in, hiti chun nakhi dang dang atong in, Kana khoa kichenna jong lengpi tui, tuisih chu lengpi tui asosah in, hiti chun nakhi dang dang atong in, hiche ho chu gal langkhat akai a pat a anatoh ho ahung hi in. Nang le kei in, ipu ipa teu doi ana hom uva, Christian ana hilouva, gal langkhat hung kai uva, Christian hinkho ahing uva, hiche ho sun le pai hinau toh kilhon a, Christian hinkho tuni geiya ihin uva, hitia taokhomna hita, ahiloule kiloikhomna jat jat inei uva, ahiloule ichanglhan nau hita, Christian hinkho, i Bible thu, ijeh a kaga sei banga Genesis a pat a Revelation thuphondoh chan, hinna kham, sochatna kham, lhingset, ahiloule itoh ding, itham ding, Christian hinkho a toh ding dol jong eiseipeh tamtah um, toh lou ding dol jong eiseipeh tamtah um, neh le don thu a jong, neh lou ding, don lou ding tamtah eiseipeh um. Ineh a, ihinpi ding, iphatpi ding jong tamtah eiseipeh um. Hitia chu, ihinkho, gal langkhat kai ihi tah jeh uva chu, itoh diu, itham diu, ichung uva, ikou uva, kingam tamtah um ta. Ahivanga le eiho, i Christian hinkho uva, gal langkhat ikai uva chu, kinga jeng, hitia hi, um thim, mo tou thim jeng tobanga, hinkho iman uva ahile, itoh gao, ikipaman diu, Pakai koma isan diu hi, ipi um ding ham ti ho, igel nauva, igel lou poimo e. Ajeh chu thuphon, Revelation, thuphondoh a iti hi nama, thuphondoh a, achaina pen lang chu ive le chun, mihem jouse, chonphalou chun chonphalou bol jing henlang, chonpha chu chonpha hen. Ahinla, atohman, ama toh toh a, atohman, kipaman hile, daman hile, kakoma pe ding salhem aume ti, thuphondoh achaina langa asei in. Hiti chu ahi, i Christian hinkho. Achuti le nang gal langkhat nakai a, Christian hinkho nahin ta ahile, hiche gal langkhat nakaina chu, ipi ham natoh ding, natham ding. Tuni taokhomna ho jong hi, hatah in gel le chun, Christian hinkho a dia, taokhomna, lhakhat sunga nikhat bou bou, phat inei u. Ahivanga mi tamtah, hiche phat, lhakhat sunga ni 30, ahiloule ni 31 um lah a, nikho khat, Pathen koma imamo, idei ingai, thumna dinga, taona dinga, phat jong pedoh ngamlou, kilhei ong ngamlou, ama toh ding tham ding, khohsahna a hinkho mang, achuti ahile, gal langkhat nakai lou lai ahi, ti a kasei ngam in. Ajeh chu gal langkhat nakai ahile, hiche natoh nom louna pa chu, gal langkhat a chu taonomna hinkho hi chu, agal langkhat chu. Hiche gal chu nakai lou ahi, ti kiphonna khat ahi. Neh lou ding, don lou ding, i Bible in asei, ahiloule kipatset lou ding, neipat lou ding, ahiloule ngailutna lembei hel hiding ti Christian hinkho toh ding, itahsa a action a ipohdoh ding lai, ahiloule inun ikhan a ipohdoh ding lai, ahiloule ipi pi ham, eima hindan a ijom ding lai tamtah um. Ahivanga ngailutna lembei hel hihen ti hi ngal i Bible ihou thu a, nanga ngailutna mong mong umlou, sopi avaicha genthei khat ga lungset ga khotona, ahiloule lhagao mangthah ding ga ngainatna mong mong umlou ahile, ngailutna thu a chu gal langkhat chu kai jou lou nahi ti i Christian hinkho uva ikihet nu apoimo e. Chubana neh le don thu a, ju le sa kahepoi, khamna thei jat jat, i Christian hinkho toh kitoh lou, i Bible in adeilou ho, ngol theilou, nga theilou, dalha theilou ana um ahile, Christian hinkho a dinga neh le don khamna thei a chu gal langkhat kai jou lou nahi. Gal langkhat nakai ahile, gal langkhat chu ju le sa ahiloule khamna thei neh louna mun hi chu, agal langkhat chu. Ahivang nang nakai lou jeh a chu, hitia chu, che khamna thei, chep le mom hita, ju le sa hita, thil ijakai an tu o jong hi chu. Tuni nikho a, i sopiu, che khamna thei a kona gal langkhat kai, i sopiu Lunpu, ama, tuni nikhon jong hung jauvin, kipapi umtah ahin, ama jong, ina hetsau banga, khamna thei soh a naluna, hinkho genthei tah a namang ahin. Hijongle, Pathen phatsah le Pathen program jong hintin, rehab center i gamsunga um jal in, Songpi rehab a ana um in, ama jong hinkho a hung kisem tha in, che khamna thei lampang a chun, khamlouna thei langa hung galkai kha in. Tua, tuni nikho jong i program uva hung jauva, hinkho man. Tuiteng a jong mi khat in nei uvin, khamna thei a kona hung galkai a, khamlouna mun um. Ama jong, hiti taona program a hi khatvei beh hung jao dingin katem tem in, hijongle la, i lhang u, sum le pai hahsat jeh in nikho tha kilo na gam ahi jeh in, ama jong tu chunga jong hi, hung dia kasei thim le, khulanga sum lona ding khat, khohtah um jeh in, langa chun akihei jo kit in. Hijongle nikho khat le, i lah uva hung jao hintin, ama vang vang hi kipapi um dan chu tuiteng a pa hi, gollhang chapang ahin, khamna thei a konin agal langkhat hung kai in khamlouna gam a aum in, ji jong anei in, ache tabang a hinkho man lai chu gollhang ahin, ahung doh kit a khamlouna lhang ahung galkai phat in ji anei in, tuhin anu jong nao avop in, nao jong anei deh deh tauvin. Hiti tabang chu ahin, che chu hi Christian hinkho a dia poimo. Amaho chu ahile khamna thei a, anei khat jeh uva, khamlouna gam a hung galkai uva hinkho va sem phat u le, Christian hinkho a dia kipapi um in. Eiho khamna thei a jong lom lou. Christian hinkho a i neo uva pat a Christian ana kihi ta. Ahivanga Christian hinkho a dia gal langkhat kaina thei ding jat tamtah um. Che ho a khatcha jong tong lou, khatcha jong galkai lou hel a hinkho i man uva ahile. Hijongle Thuphon in asei, Revelation in asei banga chu, Pakai koma kipaman iti ding ham, itohman, isan ding phat le chun, tohman san ding inei diu hinam? Ikigel u poimo ahi. Christian hinkho din, ipu ipa teuvin, mihem chu sakol khoni banga kikim chet theilou ati banga, Christian hinkho jong, i Bible in, napha, thilpha bol ding, ahiloule, i Christian hinkho ding, lhagao a dia pha toh ding tamtah sei nante. Hijongle, mihem koima jousen, tong bukim keiya, kikim chet jou lou ding ahi. Hijongle, hop thum a, hop a, hop ni beh, na Christian hinkho a nakitohdoh a, gal langkhat nakai a, che taokhomna lama, taonom be louva hinkho na namanna ho bang chu, agal langkhat taonomna langa chu nagalkai a ahile, lhaset a taona chu absent lou hel a napan thei ahi. Che jong chu Christian hinkho a dia, gal langkhat nakaina khat hung hita. Ahiloule, tua jong in khopi sung, Churachandpur khopi sung gava le le chun, amitcho ahelbai, ahiloule ahahsa genthei, akhutdoh a, sum seki makhai, mi ache le avah le hon, akithopi ding ngaicha a, khutdoh a um, achat theilou um. Ahivang nang nache le ahile, 10, 20, ahilouleh 100, 200 ga pe ding, na it vulvul a, sum na it mama a, amaho pelouva, hinkho na man ahile, Christian hinkho a i Bible in, ngailutna lem bei hel hi ana ti a chu, na fel kit, ka fel kit hita. Ngailutna, i sopi khat, chatmo a, kitung a, ka kitoh kha a, i sum a bei hel jong kilou, 10, 20 cha jong ga pelou a, i dalha thei ahile, ngailutna langa chu a fel kihi kit ta, Christian hinkho a. Hiti tobang a hi, ipi ham, i thusei, i Bible sim uvin, muchi thepa thulem, Pakai Jesun asei chu, muchi thepa thulem chu, tuni nikho a ken jong, muchi ka the a, gal lang khat i galkai theina diuva Christian hinkho a, ipi pi ham, i toh diu, i tham diu, ahilouleh neh le don thu a, Christian hinkho a i kisuhtheng diu ho kasei, muchi ka the ahi a. Ahivanga kon khat chu, alunggil a jong lut theilou. Ana lut sunsun jong chu lamseh a, ana chu, jucha vacha hon, aga, alo jong uva, keh louva matha. Ahilouleh akeh lou sunsun jong, leipatna mun, songlheo chunga keh a, athu ajah jah a, kipah tah a pom jeng, ahivanga, ama ajung akho det lou jeh a, thu noh vau tam, ahilouleh taokhom kitna ding program chakhat ahung um le lunglel kit jeng, ahilouleh sum senna ding chakhat, vaicha genthei pe ding, kithopi ding chakhat ahung um le asum hun it jeng, ahilouleh asopi, a insa inlhang natoh, thilbol a ga kithopi ding, ngailutna jal a ga kithopi ding chakhat aum le atha it jeng, hiti ho chu hung hi phat le, tuni nikho a muchi kithepa chu, ama akeh a jung lhalou, ma songlheo leipatna mun a um, ma hitia chu, ahung kehdoh nana vanga, nisa ham, ahilouleh phat iti ham khat ahung hi ahile, hung gop lha kit ta. Chuti tobang chu hi Christian hinkho. Kon khat chu ahile, i Bible in asei chu, hampha lah a, hamlim nei lah a, na chukha a, thu chu ajah a, ahung kehdoh nana vanga, vannoi leiset haosanna lungthim, ahilouleh nehnomna lungthim, ahilouleh jonna kinomna lungthim, ahilouleh ipi pi ham, lhagao hinkho a muchi adem mang thei ding, chuho chu mihem a um, chuho chu hung khan le phat a, i kipana thupha, ijah sunsun ho chu ahin del ding a, ga so jou talou, ana um kit. Chuho lah a chu, abang khat chu ahile, alunggil a phatah a lutna, leiphatna mun a chu a, ga 30, ahilouleh ga 60, ga 100 a ga a, Pakai a dia kipapi thei, ahilouleh ama a dia jong kipana thei, hinkho mangdoh thei. Hiti chu, i Christian hinkho a um ahi. Chuho jouse a chu, nang le kei hoilai mun a i um uva, gal lang khat hi, mun ijat a i galkai uva, mun ijat a hi kai louva i um uva, i Christian hinkho a hi, ijongle i thi nung teng uleh, Pakai Pathen phat ahung lhun a, Pathen a i lhun phat uleh, kipa man hita ta, ahilouleh tohphat man hita ta, ahilouleh ipi pi ham i san diu hi, itobang i kibol diu ham, i ngaito poimo hi. Hitia hi lunghin khao hina hina, Christian, amin a Christian hi a, tohdoh, thamdoh umlou hila, gal lang khat kai mo hila, Christian a um sal a, natoh thilbol neh le don thu hile, ipi pi ham Christian hinkho a dinga, toh ding tham ding ho, chuho hi, tuni hin kigel phau te sopite ho. I mimal cheh uva. Ajeh chu Pathen thu hi, amo a taokhom ding jeh a, i ga kiloikhom ham, ahilouleh conference ham, khopi ham um jeh a, i chekhom chu i thu hi jeh a. Ijat chekhom u tin, ijat kisukhom jong le, eima a ding cheh hi bep ahi, ti hi gel u tin. Mi tu chunga jong, taokhomna i che hi, chairman pa jeh ham, ahilouleh secretary pa jeh ham, hilou hi chu. Eiho, i che uva ahile, kipaman i san ding dol um le, eihon i san diu. Chairman pan jong i san pe thei lou diu. Secretary pan jong i san thei lou diu. Hiti tobang chu ahin, na sa lou ding um jongle sei jing jing, ahilouleh, i insa inlhang, minu phabep khat tia dinga, i nupi chanpi ho ga sei sei, ahilouleh ga taitom kiti ho jong, i hinna um, Ahivanga gal langkhat na kai ahile, koima seiset louna lhang um kit a gal langkhat na. Hiche ho tobang chu na gal kai ngai. Mipa khenkhat jong hiti tobang a chu, neh le don thua, ju le sa hile, ipi hile natoh thilbol hile, nang a dia gal langkhat na kai ahile, neh louna lhang, don louna lhang, ahiloule toh louna lhang, ahiloule toh nomna lhang, hitia chu gal langkhat na kai ngai ahi. Hijeh chun, hatah in gel ute, i Christian hinkho hi. Kei jong, hiti tobanga hinkho kiman vanga, toh le tham hile, ima jouse a, gal langkhat ka kaina hi atam poi, i lhang sung i gam sunga jong, ngailutna thua, aga mangthah ding ngailutna ho jong, nikum kum masa lah bep a,